Chungkhar hna, Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Nan tho ṭha cio lai tiah zumhnak ka nei. Tuzingka ah thazaang laṭi dingin Baibal ca ka van i thimmi cu Joel cauk hi si. A ngan pakhatnak a hme palinak zawn te kha ka van rel hmanh lai. Khaubawk ngan pipi nih an nganhmi cu khaubawk bu nih khan an ei. Khaubawk bu nih an nganhmi cu khaubawk no nih khan an ei. Khaubawk no nih khan an nganhmi cu rungrul nih an ei. Tuzingka ah tlangtar ka van duhmi cu Bawipa lei ah i mer ṭhan hna sih ti si lai. Israel tuanbia van kal ta sih law ti ka duh ngai. A liamcia caan Israel tuanbia kan zoh ṭhan tikah Israel miphun cu Pathian nih ka mi, ka fa tiah aa chim bak vemi hna miphun an si. Bawipa a ṭanhmi miphun an si. Sihmanhsehlaw kum tampi cu Izipt ram ah sal dirhmun in caan an hmang i an ṭap an hram i Bawipa sinah thla an cam i Bawipa nih an thlacamnak a ngaihpiak hna i Promised Land ah sal sinak hmun in miluat sinak hmun ah duhthimnak hmunhma an neih khawhnak dingah tiah Bawipa nih sal dirhmun in a chuah hna i Bawipa nih a kamhmi hna ram ah a kalpi hna. Cu a kalpi hna tikah an va phanhnak an va phanh taktak tikah ram ṭha ram nuam an va phanh ṭhan tikah mah te duhthim khuakhan lairelnak an i neih ṭhan tikah a luattertu hna Jehovah Pathian kha an philh i Bawipa hmai kha an kawl ti lo. Anmah tein Pathian hna kha an i ser, anmah tein phung le lam hna kha an i ser, anmah te kha an duhning paoh an khua an sa ṭhan i Bawipa duhnak kha an kawl ti lo. Bawipa hmai kha an zoh ti lo. Cu tikah zei thil dah a cang ti si ahcun harsatnak tampi, ṭihnung khuaruahhar thil tampi an rak tong. Tunai ka van relmi kha prophet Eli Joel sinah a rak chimmi si. Hi tuanbia ka zoh tikah ka lung ah um ngaimi cu nang le kei Lai miphun sifahnak ram hmun in ṭah-ainak ram in rawl thaw meh thaw um lonak ram ram sifahnak in vawleicung ram ngan bik ah Bawipa nih a kan phanhter a kan phanhter tikah hin a kan phanhtertu pa kha kan philh i a kan phanhternak hmun thluachuah tu kha kan lawm i thluachuah petu pa kha kan philh sual lai ti ka phang ngai. Van ruat ṭhan hna si ti ka duhmi cu Pathian nung a bia, Jehovah Pathian a bia timi hna kan nunnak van zoh ṭhan si law ti ka duh. Kan fa kan nau le hna nih kum tling loin nau an pawi i kan duh lo ningin ṭhitumnak an tuah. Pathian nung ka bia a timi hna kan nu kan pa tampi zong nih anmah duh ningin an um i an nunnak tiang laknak an i la. Bawipa hmai kha an kawl lo i phaisa chawva tu kha fak deuh in an kawl. Hi kong ka ruah tikah Israel mi hna miphun tuanbia hi kan hluan ko lo hlah maw ti ka lung ah a, a, a van ka chuahter ngai. Lai miphun hna nu le pa hna kan Khrihfabu hna Bawipa hmai kun ṭhan rih hna sih. Bawipa hmai mer kawl ṭhan rih hna sih. Bawipa le i mer ṭhan rih hna sih tuzing ti hi tuzing ka aa forhfial kan duhmi hna si. Hiti ruah ahcun Israel ram i khaubawk pipi le ṭih a nungmi hna nih an tirawl an ei viar hna timi kha a sawsawh si lo cu. Bawipa nih a thlahmi hna an si cu. Bawipa hmai an kawl lo tikah Bawipa nih dan a tatmi hna an si cu. Kan van zoh hmanh lai. Cu tikah prophet Joel nih rak timi cu a relnak 13 lei khan ka van kal hmanh lai. Bawipa biakṭheng cungah thawinak a pechantu nannih tlangbawi hna ngaihchihnak thil kha i hruk u law ṭap u. Biakinn chungah khan va kal u law ngaihchihnak thilthuam i hruk in zan khua va dei u. Ha. Hleilinak ka van kal hmanh lai. Hruaitu hna le Judah mi vialte hna kha Bawipa nan Pathian biakinn chungah pum hna u law amah sinah cun au tuah u. Khi ka lei ah na van rel ṭhan si a hme a ngan pahnihnak a hme 12nak tiang na va kal si ahcun Zeitinthla ti ti nan lungtak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum tuah u nan puan nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u tiah Bawipa nih a ti hna. Nan puan si loin nan lungtu kha thlek tuah u tiah a ti hna. Zumtu nu le pa kan fanu kan fapa hna thihnak ṭihnung mui lak an kal lio cuahmah le kan Khrihfa sinak a derthawm lio ah Bawipa lei kan kan kar kan hlan ṭhan bak i kan thinlung kha kan thlek bak i kan thinlung um ek bak in Bawipa hmai kan kun ṭhan bak i Bawipa kha a duhnak khan kan kawl ṭhan bak kha tu caan a si. Aho palh, nang palh, kei palh, kan pa palh, kan nu palh, ka fanu palh si, kan kan fale pei hika cun amah duh pon um cu hei ti bantuk, kan pa si, kan pa nih a ka bawm lo tuk cu, kan nu si ti bantuk kha pakhat le pakhat i zoh i sawh chih si loin nangmah le nangmah bak kha i zoh law, thlalang i zoh ṭhan law, zeidah remh ka herh, zei hi dah keimah nih Bawipa hmai kawl ka herh timi kha mah kha i zoh ta in Bawipa hmai kun ṭhan hna usih. Kan Khrihfabu kan zoh tikah pastor te pei thlarau le kan der pastor te nih pe kan vei lo cu hei ti bantuk, kan fale an tlawt cha school se siam ah te an si hei ti bantuk a si awk a si lo. Ho dah tu an hi kong ah hin tuanvo ngan bik a nei ti cu nangmah bak khan a si, keimah bak kha ka si. Cucaah cun nangmah bak zong kha Bawipa hmai na kun na kun ṭhan bak e, Bawipa hmai duhnak a duhnak kha na kawl hmasat e, keimah hrimhrim zong nih Bawipa duhnak kha ka kawl hmasat e, thil dang hna in Bawipa hmai ka kawl hmasat a si ahcun cu thil vialte cu Bawipa nih a tlamtlinter ṭhan ko lai. Tuchan hi thil a tlamtlin lo pak ah kutdong i sawh chan ah kan ruah e. Thil pakhat kan nunnak a tlamtlin lonak a tlin a phak tikah amah ruang a si, a kha ruang a si, a cu ruang ah a si hei ti bantuk a si awk a si lo. Nangmah ruang ah si ko, keimah ruang ah si ko. Bawipa hmai ah kun ṭhan hna sih law, Bawipa duhnak ah kawl ṭhan hna sih. Kan phatnak ram hi amah thluachuahmi a kan pek ciami a thluachuah i kan buai si ahcun a poi tuk sual lai. A kan petu pa kha kan philh lo i a thluachuah kan si loin a kan petu thluachuah kan petu pa sinah khan lunglawmhnak chim zia zong kan thiam ṭhan i amah sinah khan amah duhnak kha kawl ṭhan kha nang le kei nih kan rian ngan bik si ko seh. Zarhpini zongah kan rat bak ve i rawl ulh a herh le niruk ni zongah thla kan cam bak ve i kan fanu le kan fapa hna ca mitthli tla bak in kan thilpuan si lo kan lungthin kha kan lungthin kan thinlung kan zeizong te thlek vial in Bawipa hmai ah Bawipa kan zaangfah ṭhan rih ko. Hi thil ka canmi hi, hi thil ka tonmi hi nangmah nih na kan bawmh ṭhan awk si ti kha kan ti awk si. Bawipa nan Pathian sinah cun rak kir ṭhan tuah u tiah profet Joel nih a rak ti bantukin Bawipa kan Pathian sinah kan kir ṭhan a hau i a duhnak kha kan zulh ṭhan i amah hmai kha kan kawl ṭhan i amah lei kan i mer ṭhan ko si ahcun cu kan thil vialte cu Bawipa nih ṭuanvo a kan lakpiak ko lai. Cucu tuzingka i thawngṭha chim ka duhmi a si. Thla tawi tein ka van cam ta hmanh lai. Sertu Pathian Bawipa, ka lawm, na thawngṭha na ka chimtermi cungah ka lawm. Ka chim ka relmi ah Bawipa a ngaitu hna nih an nunnak ah Thiang Thlarau nangmah na rian van ṭuan law a theitu paoh nih Bawipa an nunnak ah ṭhahnem santlai si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko sawh tiah thla ka cam. Bawipa, mi sual a phawmi si loin le kan nu kan pa si, kan fanu kan fapa ti si lo, keimah hrimhrim hi pei remh ka hau hi ti lungput a nei khomi kan si cio nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ko sawh. Nangmah nih na kan umpi lai, na kan bawmh hrimhrim lai, kan i fiang lai ti zumh buin na sin lawmhnak biachim buin thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen.